To jest nieba, żyją wszelki, bądź pochwalą, Boże wielki, a człowiek, który bez miary obsypany twymi dary, coś go stworzył i ocalił, a czemu Cię nie chwali. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. I z duchem Twoim. Msza Święta jest sprawowana za parafian wierzywych. Boże błogosławieństwo, potrzebne łaski, zdrowia, te zmarłych, radość życia wiecznego. Pokornie prośmy Pana Boga, aby pobłogosławił tę wodę, którą będziemy pokropieni na pamiątkę naszego chrztu. Niech Bóg nam dopomaga, byśmy byli wierni Duchowi Świętemu, którego otrzymaliśmy. Wszechmogący, wieczny Boże, Ty chcesz, aby przez wodę, która potrzebuje życia i służy do oczyszczenia także nasze dusze, zostały oczyszczone i otrzymały statek życia wiecznego. Prosimy Cię, pobłogosław tę wodę, którą będziemy pokropieni w dniu Twoim, Panie. Obnów nas źródło swojej łaski i broń wszelkiego zła nasze dusze i ciała, abyśmy mogli zbliżyć się do Ciebie z czystym sercem i otrzymać Twoje zbawienie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Niech Bóg Wszechmogący oczyści nas z grzechów i sprawi, abyśmy przez odprawianie tej eucharystycznej ofiary stali się godnymi udziałów w chrzcie niebieskim. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię, dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Pan, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, chwalę Boga Ojca. Amen. módlmy się. Boże, Ty nam zesłałeś Zbawiciele i uczyniłeś nas swoimi przybranymi dziećmi. Wejrzyj łaskawie na żona wierzących w Chrystusa i oddasz ich prawdziwą wolnością i wiecznym dziedzictwem przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. Powiedzcie małodusznym, odwagi, nie bójcie się. Oto wasz Bóg, oto pomsta, przychodzi Boża odpłata. On sam przychodzi, by was zbawić. Wtedy przejrzą oczy niewidomych i uszy głuchych się otworzą. Wtedy chronu jak jeleń wyskoczy i język niemych wesoło krzyknie. Bo czysną zdroje wód na pustyni i strumienie na stepie. Spieczona ziemia zmieni się w staw, spragniony kraj w krynicy wód. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Chwal duszo moja, Pana Stwórcę swego. Chwal duszo moja, Pana Stwórcę swego. On wiary dochowuje na wieki, uciśnionym wymierza sprawiedliwość, chlebem karmi głodnych, wypuszcza na wolność uwięzionych. Chwal duszo moja, Pana Stwórcę swego. Pan przywraca wzrok ociemniały, Pan dźwiga poniżonych, Pan kocha sprawiedliwych, Pan szczerze przybyszu. Chwal duszo moja, Pana Stwórcę swego. Ochraniać środę i wdowę, lecz wszystkich występnych kieruje na bezdroże, Pan kieruje na wieki, Bóg Twój w Syjonie przez pokolenia. Chwal duszo moja, Pana Stwórcę swego. Czytanie z listu świętego Jakuba Apostoła. Bracia moi, niech wiara wasza w Pana naszego Jezusa Chrystusa, wywiezionego, nie ma względu na osoby, bo gdyby przyszedł na wasze zgromadzenie człowiek, przystrojony w złote pierścienie i bogatą szatę, i przybył także człowiek ubogi, w zabruconej szacie, a wy spojrzycie na bogatego odzianego i powiecie, usiądź na zaszczytnym miejscu. Do ubogiego zaś powiecie, stań sobie tam, albo usiądź obok łóżka mojego. To czy nie czynicie różnic między sobą i nie stajecie się sędziami przewrotnymi? Posłuchajcie, bracia moi miłowani, czy Bóg nie wybrał ubogich tego świata na bogatych wierzy oraz na dziedziców Królestwa przeleczanego tym, którzy go miłują? Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Jezus głosił Ewangelię o Królestwie i leczył wszelkie choroby wśród ludu. Alleluja, Alleluja, alleluja. Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowo Ewangelii według świętego Marka. Chwała Tobie, Panie. Jezus opuścił okolice Tyru i przez Sydon przyszedł nad jezioro Galilejskie, przemierzając posiadłości Dekapolu. Przyprowadzono mu głuchoniemego i prosili go,
żeby położył na niego rękę. On wziął go na bok, osobno od tłumu, włożył palce w jego uszy i śliną dotknął mu języka, a spojrzawszy w niebo, westchnął i rzekł do niego: Efata, to znaczy otwórz się. Zaraz otworzyły się jego uszy, więzy języka się rozwiązały i mógł prawidłowo mówić. Jezus przekazał im, żeby nikomu nie mówił, lecz im bardziej przykazywał, tym gorliwiej to rozgłaszali. I pełni zdumienia mówili: dobrze uczynił wszystko, nawet głuchym słuch przywraca i niemym mowę. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. W dzisiejszym Bożym Słowie słyszeliśmy, że Jezus opuścił okolice Tyru i przez Sydon przeszedł nad jezioro Galilejskie, przemierzając posiadłości Dekapolu. Po co ewangelista używa tych nazw, jeżeli może czasami są niestanowcze, bo nie są potrzebne dla nas, szczególnie dla tych, którzy nie byliśmy nigdy w okolicach Jerozolimy albo Ziemi Świętej. Ja na przykład nie byłem, nic to dla mnie znaczy. Ale czytając Pismo Święte zrozumiałem, że ewangelista w dzisiejszym Słowie Bożym chce zwrócić uwagę, że Jezus już był tam i już po raz drugi idzie. W Sydon, wiadomo, Jezus już tam był i głosił Słowo Boże. W Dekapolu Jezus już uzdrowił człowieka opętanego, który zaczął krzyczeć: ja wiem, kim Ty jesteś, Synem Bożym. Jezus Nazarejczyk, wszedłeś nas zgubić. Tak, oczywiście człowiek opętany krzyczał i Jezus zabronił temu opętanemu krzyczeć, żeby nie wiedział, kim on jest naprawdę, po co przyszedł. Bracia i siostry, żeby była stabilność, jest potrzebna powtarzalność. I rzeczywiście, żeby dojść do jakiegoś perspektywy życia, trzeba czegoś nauczyć. Jeżeli ktoś weźmie jeden raz do ręki gitarę, proszę bardzo, i spróbuje grać na niej, to od razu na dzień dobry zatrze sobie palce, będzie miał bąble, mozole tak zwane na palcach. Czasami ktoś do krwi jeszcze może ich natrzeć, bo struny są bardzo cienkie. Trzeba na początek wyrobić palce, aby skóra była twarda. Jeżeli ktoś weźmie pierwszy raz, powie, to nie dla mnie. Bo mi palce bolą, ja nie mogę grać, ja nie czuję rytmu, ja nie umiem tych palców skontrolować, żeby ułożyć jakieś tam tak zwane akty, nutki itd. Ale jeżeli chce nauczyć się, człowiek kilka razy biorąc tą gitarę sobie wyrabia palce i za jakimś czasie, po jakimś czasie, kiedy ma talent albo ten talent rozwija, będzie grał na gitarze. I tak samo Jezus Chrystus mówi. My dzisiaj przychodzimy do Kościoła, przychodzimy co niedzielę do Kościoła. To jest jakaś powtarzalność, jakaś stabilność. I może w naszym życiu sporo czego nie wychodzi, ale Jezus Chrystus również przychodzi do naszego życia za każdym razem, kiedy my Go zapraszamy. Przychodzi, aby spróbować zmienić nasze życie, aby nam pomóc w naszych trudnościach. Dzisiaj usłyszeliśmy, przyprowadzono mu głuchoniemego. Nie byle jakiego człowieka. Człowiek jest głuchy i niemy. Czemu on jest głuchy? Czemu on niemy? Co on takiego nie słyszy? Zgodnie z Ewangelią rzeczywiście ma ulękłość ciała, czyli niedostatek, który gdzieś tam w pewnym momencie jego życia prawdopodobnie mógłby to być głuchy niemy od urodzenia. Czyli nigdy ten głuchy niemy nie słyszał i nie mógł powiedzieć nic. I Jezus Chrystus mówi w pierwszej kolejności, chce go uzdrowić. I uzdrawia w jakiś dziwny sposób. W dziwny sposób zaraz do tego wrócimy. Czemu ten człowiek jest głuchy i niemy? Pytanie jest bardzo dobre. Dlatego, że jemu nikt nigdy nie mówił o Panu Bogu, a jeżeli jemu nikt nigdy nie mówił o Panu Bogu, to on o tym Panu Bogu nigdy nie mógł nikomu powiedzieć, bo nic nie miał. Dlatego w Ewangelii jest głuchoniemy. Czasami my jesteśmy głuchoniemi, bo
bo nie słyszymy głosu Pana Boga i jak nie słyszymy głosu Pana Boga, to nie wiemy, jak komu co powiedzieć. Albo ktoś w swoim życiu podjął jakąś stanowczość, jakąś sprawę, która naprawi jego życie, która wróci go na dobre spojrzenie świata, do Pana Boga. Głucho nie był. Przyprowadzono mu głuchoniemego i prosili go, żeby położył na niego ręce. A Jezus Chrystus tego nie czyni. My bardzo często prosimy, Panie Jezu, no w moim życiu jest tak, a nie inaczej. No Panie Jezu, no proszę Ciebie, no zrób, bo ja chcę tak, dokładnie tak. Oni też prosili, połóż na niego ręce. A Jezus Chrystus dzisiejszy Ewangelii, On wziął go na bok, osobno od tłumu. Nie, żeby wiedzieli, jak On czyni to. Włożył palec w jego uszy. Włożyć palec w uszy, to wiadomo, jeśli włożył, nie dotknął, włożył palec, to na pewno to zabolało. I śliną dotknął mu języka. Ślina, wiadomo, dzisiaj COVID, gdyby ktoś śliną dotknął mi języka, to powinien powiedzieć, już jutro będę chorował na COVID. Zarazem przyszło i już mnie rozkręciła. Ale nie. Wiecie, po co Jezus Chrystus to czyni? Bo kiedyś, w tamte czasy, uważano, że dotyk ma i przekazuje jakąś energię pozytywną. Również ślina miała jakieś swojstwa lecznicze. I Jezus Chrystus czyni tak dlatego, że w tamte czasy używano tego. On mógł powiedzieć, nie wiem, co będzie za 2000 lat. Nie będzie potrzebna ani dotyku, ani śliny. Będą leki, człowiek przyjął leki, będzie zdrowy, albo zrobią mu zabieg, jakąś operację, spróbują naprawić słuch, głos itd. Jezus mógłby tego czynić, bo to było możliwe. On wszystko wiedział. Ale Jezus Chrystus wchodzi w życie ludzkie w taki sam sposób do człowieka, w jakim człowiek przebywa, w jakim chce otrzymać to uzdrowienie. Jezus Chrystus wchodzi w nasze życie w takie, jakie jest. Nie chce nic zmienić. Nie chce, ale po prostu chce od środka, abyśmy my zmienili swoje życie. I dlatego dzisiaj jest tak, że Jezus Chrystus nie robi tak, jak oni chcą, żeby położył na niego ręce. Mówią, połóż na niego ręce. Nie, tego nie uczyni. Ja uczynię tak, jak to robią wszyscy. Żeby pokazać, że ja jestem człowiekiem w tych sprawach, które człowiek codziennie wykonuje. Aby pokazać, że ja jestem taki sam człowiek, jak wy. I w taki sam sposób chcę tego człowieka uleczyć. Dotknął mu języka i spojrzawszy w niebo, westchnął do niego. Ewata. Spojrzawszy w niebo. Po to spojrzał niebo, żeby dać zrozumieć temu człowiekowi, który miał wzrok, nic nie słyszał, nie mówił, ale miał wzrok i miał dotyk. Jezus Chrystus tego dotyka i patrzy w niebo, patrząc na tego człowieka. Spojrzał mu w oczy, popatrzył w niebo i powiedział, Ewata, otwórz się, żeby pokazać, że dzięki nie mojej mocy, którą ja mam, a dzięki mocy Jezus Chrystus, która została mi dana przez mego Boga Ojca. Jak bardzo często my w swoim życiu wykonujemy coś, to ja zrobiłem, to ja, prawidłowo, to Ty zrobiłeś. Ale przypomnij sobie, od kogo Ty ten dar otrzymałeś? Od Pana Boga. I Pan Tobie dał, że trochę mądrości, trochę rozumu, że mogłeś ten zawód swój, który wykonujesz dzisiaj, bardzo dobrze oswoić. I dzisiaj służyć pomocą dla drugiego człowieka. Albo uczynić takie dobre rzeczy. Jezus Chrystus to pokazuje. Bóg, który jest Bogiem, który jest pochodzący od Ojca. Jezus Chrystus patrzy w niebo, aby zwrócić temu człowiekowi, że cała moc pochodzi od Pana Boga. Od Pana Boga. Bo też w naszym życiu mamy pamiętać. Jeżeli chcemy coś osiągnąć w naszym życiu, mamy całą moc brać od Pana Boga. I szukać tam tylko i wyłącznie pomocy. Bo jeżeli w naszym życiu coś nie idzie, to znaczy, że my prawdopodobnie nie szukamy pomocy Pana Boga. Zaraz otworzyły się jego uszy. Więzy języka się rozwiązały. Dokładnie. Otworzyły się oznacza to, że zostały otwarte przez Pana Boga. I więzy języka rozwiązały się w jaki sposób? Bardzo dobrze wiemy. Jeżeli człowiek
zaczyna mówić i nigdy nie mówił w życiu, nigdy nie będzie mówił poprawnie. Kolejność uzdrowienia tego człowieka jest taka, że człowiek na początek więcej uszy rozwiązały się, otworzyły się uszy, że na początek usłyszał Boże Słowo. Dopiero później, usłyszawszy Boże Słowo, dokładnie to Boże Słowo przekazuje. Dokładnie. Prawidłowo mówić. I mógł prawidłowo mówić. Dokładnie tu jest napisane. Bracia i siostry, bo tylko człowiek, który usłyszy Słowo Boże, przyjmie go, nawet jeżeli ono nie będzie podobało się, bo on mówi coś przeciwko temu, co ja myślałem. Jeżeli ja go dokładnie przekażę, to w moim życiu będzie się cud, taki sam cud, który odbył się w życiu tego człowieka. I ostatnia rzecz, zobaczmy na reakcję wszystkich pozostałych. Tłum, który jest tam. I pełni zdumienia mówili, dobrze uczynił wszystko. Wiecie, gdzie pierwszy raz używane są te słowa? W pierwszej księdze Starego Testamentu, w Księdze Rodzaju. Kiedy Pan Bóg stworzył świat, powiedział, dobrze wszystko uczynił. I dobrze wszystko uczynił. Bo jeżeli w naszym życiu nie ma Pana Boga, który czyni coś dobrego, to nie powiemy, że dobrze mi coś uczynił, albo ktoś dobrze coś uczynił. Ale jeżeli ktoś umie podziękować za ten dar, który przyjął Panu Bogu, to ludzie powiedzą, i dobrze wszystko uczynił. Dobrze wszystko uczynił, bo to zostało mu dane Panem Bogiem. Zostało mu dane Panem Bogiem. Zresztą, bracia i siostry, nawet głuchym słuch przywraca i niemym mowę. A co nas wprawia w takie zdumienie? Jeżeli to, co w naszym życiu jest, nas nie wprawia w zdumienie, bo pieniążki nas w zdumienie nie wprawią. Oni są, a jutro my ich stracimy, wydamy gdzieś. Mamy dzisiaj zdrowie, jutro możemy stracić zdrowie. I co nas w zdumienie może wprawić? Pan, który daje nam ten talent, którego możemy zarobić pieniążki. Pan, który ma prawo dać również to zdrowie, które ma prawo również człowieka wziąć, zabrać, aby człowieka przybliżyć do siebie. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest rodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światło ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia wstąpił z nieba i ze sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas, pod Pońcjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmił Pisma, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odpowiadał wielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny, apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Módlmy się wdzięcznie za dar mowy, prośmy Pana Boga o wszystko, co potrzeba jest Kościołowi Świętemu, naszej Ojczyźnie i nam samym. Chrystus sam nas zachęca do takiej ustnej modlitwy. Módlmy się za Ojca Świętego, aby każde Jego słowa otwierało serce ludzi dla Jezusa Chrystusa. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za głuchoniemych,
aby cieszyli się pełną opieką tak ze strony rodziny i państwa, jak i ze strony Kościoła. Cię prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za wszystkich mówców i pisarzy, aby ich słowa były prawdziwe i uczyły dobrze służyć Bogu i ludziom. Cię prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za brakiem wierzywych Bożego błogosławieństwa, powszechnych łask, zdrowia, dla zmarłych radość życia wiecznego. Cię prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za nas tu zgromadzonych, abyśmy biorąc czynny udział w liturgii słowa swoim i pieśnią religijną oddawali należną chwałę Panu Bogu. Cię prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Wysłuchaj nas, miłosierny Boże, i spraw, aby z tej ziemi i z tej świątyni i ze wszystkich naszych miast i wsi znosiły się nieustannie słowo modlitwy na uwielbienie Twojej potęgi i dobroci, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyna jest. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyna jest. Módlcie się, aby moją i Waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Boże, źródło prawdziwej pobożności i pokoju, spraw, abyśmy tą ofiarą godnie uczcili Twój majestat i przez udział w Eucharystii umocnili naszą jedność w wierze przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z Wami. I z duchem Twoim Górę serca nam. znosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godny to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe dla nas zbawienie, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali. Panie Ojcze niebieski, wszechmogący, miłosierny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On bowiem litując się nad grzesznymi ludźmi, narodził się z Maryi Dziewicy. Przez swoją mękę na krzyżu wybawił nas od śmierci wiecznej, a zmartwychwstając dał nam wiekuiste życie. Dlatego z aniołami, jak aniołami z wszystkimi chórami niebios, głosimy Twoją chwałę, razem z nimi wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosana na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pana.
Osana na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał nam apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wydana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twojego przyjścia, Panie. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Kazimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami, ze świętym Michałem Archaniołem, błogosławionym Bronisławem Markiewiczem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pouczeni przez Zbawiciele i posłuszni Jego słowu, ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, który jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie
nas na pouczenie, ale nas zło złego. Wywod nas, Panie, od zła wszelkiego, oddasz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Każdy sobie znak pokoju. Który gładzi rzeki świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzi rzeki świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzi rzeki świata, oddasz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Panie, dobry jak chleb, bądź odżywiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował. Tyś na pustyni chleb rozłożył, Panie, byśmy do nieba w drodze nie ustali. Ty stał znów wędrowców przez ziemię, dla tych, kto dotąd przy Tobie wytrwali. Panie, dobry jak chleb, bądź uwielbiony Bożego Kościoła, bo Ty do końca nas umiłował, do końca nas umiłował. Ziarnia zbierzemy, porzucimy chwasty, polań dojrzewa, pachnie
комуню для справненных Тебе. Пане добрый я хлеб, будь уединенный от всего костела. Бог есть до конца нас умиловал, до конца нас умиловал. Ты нас назвались своими приятелями, если исполнены, что нам приказалось, cóż my bez Ciebie, Panie, uczynimy, Ty naszym życiem i oczekiwaniem. Panie dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła. Bóg jest do końca nas umiłował, do końca nas umiłował. Módlmy się. Wszechmogący Boże, Ty nas karmisz i umacniasz swoim słowem najświętszym sakramentem. Spraw, niech tak korzystamy z wielkich darów Twojego Syna, abyśmy zawsze mogli uczestniczyć w Jego życiu, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Ogłoszenie duszpasterskie. Восьмого вересня у середу свято народження Найсвятейшей Панны Марии. 12 вересня у неделю успомин Найсвятейшего ім'я Марии. У Минской катедре урочистость. А сегодняшней неделе в нашей каплице отправляется святая мша дитячая у 12 годин. Сегодня так само 12 године отбудется урочистость у нашей парафии Первая Святая Коммуния. При конце каплицы знаходяться карточки для записів накритих рядів дітей, яких нема у списках, що есть на досці об'яву. Катехеза розпочнеться з понеділка 13 вересня. У середу 8 червня святая мша у 19 буде відправлена за душу чисту терпічя, а у четверг 9 червня у 19 буде відправлена в інтенції сім'ям нашої парафії. Адорація Пана Єзуса в Найсвятейшем сакраменті в інтенції нашої родини буде відбуватися наступним чином. У середу, в п'ятницю, в суботу і в неділю з 14 до 19 годин. В понеділок, а второк і четверг з 14 до 21. На гэтым тыдні припадае першы аўторак месяца, День молитваў пра заступніцтва святого Архангела Михала. 23 кастрычніка у паставах адбудзецца сямейны бал. Больш падрабязна можна даведацца ад нашай арганістцы, таксама плакат знаходзіцца на дошцы аб'яваў. У нашай парафіі існуюць наступныя рухі і суполкі. Маці ў малітве, ружы ружанцовыя, маргарыткі, суполка абароны жыцця, суполка, якая моліцца за душу чысту церпячыя, дзіцячы хор Міхаэлькі і дарослы хор. Дякуем за ваше служение и запрошаем долучаться до этих суботок. Просим записываться на дежурство у каждую субботу недели. Одна только есть суббота на неделю, добре, что не 5, на 5 дней шукать дежурного, а так только на одного, и то тяжко вести, видите. Такие дары Божии, Бог так не подаровал, что треба. Але ты крышкой на сумку, что пробуешь шукать.
перев'язки картини ви записали ще на наступну суботу, що буде. Дякуємо за ахвярування на будову святині, за заповку індивідуальну молитву, за спів і оправу літургічну, за прибирання каплиці, а так само тим, хто дежурив. Особливо дякуємо тим особам, які вчора допомагали прибирати територію навколо каплиці і будови. Помолимося за тих, хто на цьому тижні святкує дні народження, іменини, юбілеї, хто чекає на родин дітей, за Домініку, її батьків і хресних з нагоду хресту. Помолимося за добродіїв і ординодавців нашої парафії, а так само в нових добродіях будівництва санктуаря Божої милосердності за нас, доручаючи кожного поособку опеці Матері Божої Руженцової, твоєї обороні отдаємося. Святая Богородица, в наших потребах не подорожай молениям нашим, и от всякой злой природы выбавляй нас завсюди. Анна хвалебная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, утешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поедай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Прийміть Боже благословення на початок пригожого часу, яким Йос з'являється в осінь. Пан з вами! И с Духом Твоим. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Богу не będą dzięki. Święty Archaniolie Michale, Wierzy nas u zmagań, budź nam obronę, suprać pokusy i wastać złego ducha. Покорно просим, неохай Бог зniszczy Pan Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, якие нас будут дружствуют по свете. Аминь. Święty Boże, święty mocy, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocy, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocy, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Odpowiedź na głodu ognia i wojny, wybaw nas, Panie, od nagłej i niespodziewanej śmierci. Zachowaj nas, Panie, my grzeszni, Ciebie Boga prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Błogosław Jezu drogi, Tym, co serce serce Twe kochają, nie